Teman-teman, malam ini kita pe misi adalah untuk mencari Joy Heart. Karena selama ini, kalau teman-teman da lia di video, nyanda ada dia. Kita nintau sekarang dia di mana. Makanya itu kita mo cari. Nggak tahu di mana dia. Dia tampaknya juga tidak tahu, teman-teman. Jadi mari ikuti perjalanan saya untuk mengungkap misteri dunia. Bagaimana mengungkap sang dukun Joy Heart Boletimi. Kita cari Joy Heart Boletimi dari sekarang. Ikuti, teman-teman. Sekarang kita mo cari di mana keberadaan Joy. Jadi, mari teman-teman ikut aja perjalanan. Mari kamera di depan. Ini mungkin depe kesan rupa horor. Mar ini betul, kita so rindu skali pa Joy. Kalau teman-teman rasa betapa depe terburuknya, aduh, aduh, teman-teman, bagaimana? Kita bingung kok sekarang. Kita mencari pa Joy, mar ta so nintau Joy di mana. Kalau ngoni tau dang, mungkin kita tau ngana batamang bae, di mana Joy kasiang? Eh, kawan, kita so berusaha hubungi dang. Mar dia rupa mo manggil trus no. Manggil trus. Pascal, baru bangun dari mana? Ngana orang terakhir. Bagaimana dang? Di mana Joy? Joy kang? Yuh. Tunggu, tunggu. Ngana sapa itu nama? Julius. Yang di video orang jual motor. Ayo. Di mana, Pak? Joy, ngana dapa lia terakhir kali di mana? Joy, terakhir kali di mana? Hanya dirimu. Untuk kau di pertama itu. Joy! Jadi selama ini ngana cari dorang. Siapa ini? Siapa ini so jaga baala-ala bagini dang? Cabu minuman, mar nya cabu akang sedotan, eh. Maksud? Dong, ngana selama ini ka mana, Joy? Ngana da cari-cari pa ngana. Cari-cari bikin apa? Ngana tu kita da ka mana-mana jo. Cuma di sini-sini. Torang kecewa pa ngana. Ngana tu yang di mana? Kecewa apa? Torang di sini tiap malam takumpul. Pandi salalu manangis, cari pa ngana. Kala Pandi tu suka kala sama dengan perempuan busu le. Kalo dia ada di sini, bagimana dang? Tau. Ngana berpura-pura seolah-olah nya terjadi apa-apa, padahal ini semua. Apa yang bikin mengakibatkan dang sampe ngoni mo sampe begini skali? Bukan masalah itu. Toh, ngana inga tu hari, torang dua pernah bajanji sama-sama waktu ngana mo berak. Hah? Berak? Maksud? Tu toilet itu, WC itu jadi saksi. Oh, maksud bajanji, bajanji apa? Perasaan kita nya bajanji, no? Coba skarang ngana lia dulu rabu-rabu di toilet, kong ngana lia situ tong dua pe janji tertulis. Jangan pura-pura nyanda tau, kasiang. Ni tas ini, eh, coba lia, sapa punya? Selingkuhan itu. Selingkuhan sapa? Mana ini? Rokok, laptop, sama hasil curian dari mana? Eh, ini kita da beli sandiri. Selama ini torang tau, Joy, ngana pe pekerjaan itu halal. Nya usah pura-pura ngana mo cari muka orang laeng. Lia jo pa kita sini. Ngana pernah berak, ta musti inga pa ngana pernah berak. To? Memang pernah no kita berak, mar maksudnya kiapa kus, ini masalah torang so baku dapa mar sampe diberak, kiapa so? Ngana pura-pura nintau kwa kasiang, eh, dah. Oh, kita mo jelaskan bagimana pa ngana. Kecewa sih pa ngana. Sapa dia? Pandai. Oh, Pandi. Kita kecewa. Ngana ternyata masih inga deng tong pe batamang, mar ngana pura-pura nintau, lele balas di grup OTW, mar nyanda pernah ada. Ngoni yang nyanda kepastian. Nyanda motor, nyanda motor. Bukan bagitu. Setiap kita ada motor, kita ba info, ngoni nya bakumpul. Itu sama dengan ngoni so rencanakan tu kan ba apa. Kepastian, kepastian. Lala kita terima-terima tu kepastian bagitu kok. Mar akhirnya nyanda ada jadi pe hasil. Ngana inga nda? Waktu torang da bera itu. Nyanda. Kamu masih inga pa ngana? Ngana bilang, ngana waktu itu ada bera dari jongko. Saking depe banya ngana pe tai, jadi dudu ngana bera. Jadi toilet dudu dari jongkok karena saking basar depe tai. Tai basar? Tai basar. Aduh, itu. Kita nyanda bisa nga balawa skarang. Barang ngana klarifikasi dulu. Ba apa nga selama ini? Tai, tai apa yang tai, so? Itu nga pe sikap pa torang. Yang tai itu apa, dang? Kita bingung mo jelaskan sebenarnya mengenai tai ini. Tai ini sebenarnya menggambarkan bagaimana ngana pe orang. Itu, dang. Ilmu tai. Bagimana kwa kita lia kwa kecewa pa Fandi? Kiapa ngana mo tudu-tudu pa dia? Tapi maksud kwa, tu lalu ta minta esta pa dia. Esta roko. Iyo, mar dia nya esta akang. Semoga katu kalo baku dapa ulang ini, dia mo kase esta akang no pa kita. Iyo. Kira-kira kalo da Fandi, semoga iyo no, betul. Semoga Fandi dengar. Ngana mo minta roko? Iyo. Lantas ngana pe pekerjaan skarang apa? Kong ngana cuma mo minta-minta jo, Har? Kasiang, kita cuma di rumah pangko-pangko kaki. Torang pe tamang bakumpul di bawah. Ada ngana skarang di situ? Nyanda. Di mana ngana? Kita kwa so sibuk torang. Kan torang kan punya kesibukan masing-masing. Perkumpulan itu torang ciptakan supaya ngana ada lagi, Joy. Fandi rela, kasiang. Mar Fandi kwa nyanda mo esta akang. Ini. Ngana kwa dia pa sapa? Meminta berkat malam hari ini. Ini ngana pe hari buruk. Kenapa kita bilang hari buruk? Karena kalau ngana kerja buruk, hari buruk, dia bilang. Hah? Ngana ini rupa so mulai lari ngana pe pemikiran ini. Tapi bukan itu, tamang, depe permasalahan. Iya. Asegar yang torang minum sekarang ini, toh, kenapa selalu dia torang minum? Karena kan, oh, ta kira ngana mo tanya kwa kabar dari mana, Asegar. Ada pe jawaban itu? Ada, ada. Ada. Kan kalau sebenarnya masih minum kayak nama Asegar, karena setiap torang minum kan, ah, segar. Ngana selalu ah, enak. Mengalihkan isu. Kita dapat semua bukti ini. Ini panitia PORG. Nah. Kong? Itu hari, torang panitia PORG, salah satu tu parampuang depe inisial U, ada mo jual pa ngana, kasiang. Itu kukis umbaku. Coba ngana terima. Kita sih so terima dari tu dia, tu dia. Maksudnya dia nya babilang dengan spontan pa kita, dia hanya bilang, "Bayar akang." Itu juga kan, torang kan satu batamang to. Ada ngana pe emo, boleh mo bayar. Kan ada suruh tanya pa dia. Sapa yang mo jual? Kita tu. Jujur jo pa Joyhat selama ini. Ngana inga janji yang torang ada tulis di pohong di lapangan di bawah? Itu janji di mana torang tidak akan berpisah, to, sebelum ngana naik kapal. Mar ternyata ngana se tinggal pa torang lebe awal dari itu. Demi perempuan. Mo bilang jo depe nama. Nda sih, kita sih bukan cuma sibuk itu. Kasiang, kita ini sibuk ada urus depe sertifikat, depe surat rekom for kita mo berlayar. Supaya layak layar, bukannya kita cukup jo ta pe kesedihan malam ini. Dan so terlalu banyak ngana pe alasan mengenai ngana pe urus-urus ini. Sekarang ta mo tanya pa ngana. Ketika ngana naik kapal apa ngapa? A. A, O, A. Baru depe nama orang. Apakah ngana masih mo inga pa torang? Inga lah. Sapa ta pe nama? Eklesio. Alias Udin. Siapa yang Udin tuh mana? Semua orang tahu ta pe nama Eklesio. Bagaimana dengan orang-orang yang ada di belakang kamera ini? Ngana sebutkan satu-satu pasti nimbole. Karena ini cerita sedih. Bisa lah kita sebutkan. Jangan. Terlalu dark. Terlalu absurd. Terlalu absurd. Sekarang begini, Joher. Fokus cerita malam ini adalah mempersatukan torang berdua. Ketika ngana naik kapal kamari, so tidak ada kenangan. Maka video ini akan, maksudnya pertemuan ini akan menjadi kenangan. Kenangan? Kiapa kong menjadi kenangan? Kan bisa kan, torang kan mo baku dapa ulang di saat kita turung. Itu selalu saja yang kau katakan. Lantas, malam yang begitu indah dengan bintang-bintang dan lampu-lampu kota yang menyala-nyala yang kau lihat pada malam hari ini, hotel di bawah sana, apakah itu bukan sebuah kenangan yang harus diukir malam ini? Mana dang pahat mo ukir? Tik, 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 ukir to? Ukir kenangan. Tik, tik. Lucu sekali. Lah, kan ukir to? Ukir pake pahat. Bisa lah. Joy. Ya. Coba dong. Ada suara. Kan tong bilang pa ngana. Manya, ta masih kecewa pa Fandi. Kiapa ngana harus kecewa pa dia? Ini bacarita torang dua. Bacarita torang dua. Jangan alihkan pembicaraan. Kiapa ngana musti bergaul deng orang-orang yang nyanda level? Nah, lia torang skarang lebe high level daripada batamang deng dong dua. Sapa tadi dong dua itu kita nintau. Kiapa so kwa musti mo beda-bedakan bagitu? Semuanya kan nimbole. Cocok. Setinggi apa so kita pe? Bukan soal setinggi apa, ngana nyanda sadar mengenai torang pe janji yang torang da tulis di form di lapangan itu. Ah, ke manganto lagi kita ini da baku bahas ni dia, eh. Nintau apa yang ngana bahaskan ini? Selalu saja ngana lari dari permasalahan. Pengalihan isu, pengalihan isu, Joy Hart. Ngana masih ingat pas Kalinogi? Inga lah. Tapi mantan sapa? Boleh lah, pencuri. Kiapa ngana bilang, berarti seolah-olah ngana melupakan masa lalu. Kiapa mo diinga-inga dang? Itu dia pertanyaan. Jangan begitu. Ngana inga dang, orang yang ngana kagumi pada saat itu, sapa depe nama? Ketika kapan? Banyak yang aku kagumi. Kita kagum pa ngana. Waktu torang PSR tahun lalu. Nda bisa, ya? Kita bukan tidak bisa, tapi belum waktunya untuk mengungkapkannya momen ini. Karena Mar ngana inga dang? Berarti ngana mencoba melupakan kenangan yang ngana ukir sendiri. Kita cuma bilang pa ngana. Bagaimana dang? Kata-kata dulu. Hah? Aduh, mo setel bagaimana ini? Basuara? Begitu. Itu depe artinya ilang kabar.